Nyamba omushaija yanyita. Ai! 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 Ai webale. Webale eki wankora mukyara. Webale munonga. Eh, Mbwenu naija kubara emwe. Rugaya. Rugaya! Eh. Reeta esente ezo. Reeta esente ezo. Noozimpa nainga tokuzimpa? Ngiire omu kibiina nyimwaze bampeereza esente. Eh. Nazireeta wazirya. Yee. N'amazima mwami nonda nanye ezo ozirye. Nakugira ati mpereja. Mwami nokimanya ngu nitwenda kutwara abaana aha ishomero. Yee. Mwami nokimanya ngu n'enju nenda kutugwera nitwenda kwombeka akaju. Mbwenu hati mwami nonda nzikuhereze Yee. Abaana n'abooha? N'abaitu mwami. Enju n'eyooha? N'eyaitu mwami. Kandi iwe ori owooha? Naanye ndi owaawe mwami. Reeta nyokwa. Garuhanga mwami. Oh, n'abakazi nibagyenda beesiimisa abashaija baabo Reeta Ruhanga nyokwa. akabaheereza nk'ekirabo. Nyowe owangye Ruhanga akakumpeereza nk'ekibonerezo. Ndi ekibo- Ngire nti, Nyowe ndi ekibonerezo. nyowe aine ebitaraayemere mwami. Nyowe aine Ninkukora kubi, ebitaraayemere. ninkukora kubi. Ninkukora kubi. Omukazi akakunyariraho. Mwami aine ebitaraayemere. Mwami aine ebitaraayemere. Wawe oti nshobeize onsaasire. Iwe mushaija we hinduka mwana, ogambire omukyara wawe oti nshobeize onsaasire. Iwe mukyara we hinduka mwana, ogambire omushaija wawe oti nshobeize onsaasire. Iwe mushaija we hinduka mwana, ogambire omukyara wawe oti nshobeize onsaasire. Iwe mukyara saasira tikigangira. Baje musaasire, omwami yagaruka. Iwe mukyara saasira tikigangira. Baje musaasire, omwami yagaruka. Nanye mwamusaasira, iwe sebo musaasire, omukyara yakushaba ekiganiro. Nanye mwamusaasira, iwe sebo musaasire, yakushaba ekiganiro. Rukundo ni rukundo Bagenzi, ikire kindi kyakukyeta. Rukundo yokushaba ekiganiro, ni rukundo etasambuka. Rukundo ni rukundo bagenzi, ikire kindi kyakukyeta. Rukundo yokumaganiza, ni rukundo etasambuka. Rukundo ni rukundo bagenzi, ikire kindi kyakukyeta. Rukundo yokumaganiza, ni rukundo etasambuka. Rukundo ni rukundo bagenzi, ikire kindi kyakukyeta. Rukundo yokugambirana, ni rukundo etasambuka. Rukundo etasambuka ni yeha, nayo mwami n'omukyala. Abakunei n'abarondeine. Oku turi aha nibanyeta Niwaniina Alice n'omutunzi aha Revival Radio nibaba nibanyeta Ndareebire. Nimba nyine omushaija wangye barikumweta Petero. Petero niwe ogu ou mwareeba niwe mwami wangye aha Revival. Nimba nyine tatazaara ou barikweta Bindeeba. Niwe ogu tatazaara. Kandi mbwenu ogu nawe mbwenu yaaba ari yaaba ari maama wangye ou barikweta Faith. Mwebare munonga Mukama abampeere emigisha. Erindi baranyeta Henry. Erindi nibamweta Henry arikukira kukozesa aha TV West yaaba nazaana. Nyowe nibaba nibanyeta Alice Omukiga ogu barikumweta barikumweta Ke. Mwebare munonga MC toora akazindaaro kaawe. Hati mbwenu nanye kanduge aha stage ningira MC bakukyerereza okwate akazindaaro kaawe. Obwe nibyo ebyo kandi egyo ni Revival Radio erikuzaarisa omuri ogwo mwanya. Ki waakora musha? Ai, maawe, oranyetegyereza gye Rugaya, naakubara emwe ohika. Reeta eshente. Reeta eshente aha! Tumbafu. Nagenda omu kibiina. Tebe. Webare. Abakunei. n'abazaani ba Revival Kingdom Actors, owaanyu muriya nindareebire, ogu niyo nibindeeba, oriya ni Petero, mwebare munonga mugume muhurikize Revival Radio. Mwebare munonga. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.